Ti masakbayan, ituloy tayo ti panawen, ti panagpili, isagut mi kada kayo ti baro a paggibusan. Ti serye nga napno iti ladingit, panangted gaway, ken panagbiag manen. Self-love, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Si kantumat ngamin. Ay, isukit din ti pinilim. Babairo mat nga rod day a Marvin. Uray la agsusukot, dagiti babae na. Saan pa'y la makontento iti partner na? Adda akanayon ti reserba na. Ay, awanan bain at talaga day a Marvin? Ay na, nagadumanan nga imbagam. Ay, pudno mo ti bagbagak Alawanan. Iso apang nga asim di mon pabayagan pa ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok, ison ti dawan mo. Ay, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka, friend. Sa anak pa'y aredy para iti day tabanag. Kan may sa, awan pa'y planok ang maki-boyfriend. Naragsakak iti biyag ko ang kastoy laang. Ti anak ko, kan ti bagik laang ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, at the point mo, friend. Angam, saan kumamot akas tang agnanayon, Amok matkat, naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ipaayam tibagim iti sabali agundaway nga agayat. Basta, unaem tibagim. Husto ka, friend. Naidumduma at talaga tiragsak noonaan nga ayaten ti bagi, sakbay ti uray asino dita. Katwan mat. Ngamin, no ipaay mo amin a panagayat kan pamatag iti tao nga ay ayatam, sika ti ad-adda a masakitan, no bilang taagsina, wano agwin naswas kayo. Un nga rod. Kasta tinariknak, idi imparik na ni Marvin, asaan akon nga importante kan kwa na. Ngam at least, nakaibati mat iti adal, iti biyag ko. Ay, nasaya at magta si mangput kan, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Narabyanak. Adda ngamin na pananmikin ni Lisa agayem ko. Kasta ka day. Ay, saanan anak kauray ni Rico? Iso anagawi doon. Wen nga rod, nanang, imawag ni ading Donna itay. Naibaga na nga imay ni Rico. Apay, talaga ka day, asaan ka nga interesado kan kuana? Saan mo't akas ta, nanang? Kaya't ko lang amon pa'y anaimbag ni Rico. Amok mati katatao na. Gaputag kakalugaran tayo. Anya, anak ko. Basta, nanang. Kaya't ko pa'y nga agam-amu kami anaimbag. Itikas na, nubilang taaklunak to, sa anak nga agbabawi akas itinariknak, itinaglabas akaayan ayat ko. Hey, na yun, tigas to yung abiyag. Ay na, apa yun? Bigbigat mo't barbartek ka. Awan madala sir-serbi, tibiyag ko. Isang agbarta kaklatan. Aging malipatang ti agangas. Anya? Ay, unay kamutan, Marvin. Saan kumamot akas ta ti ibagbagam, Apay ngamin aya. Anyat parikot mo. Awan sa bali aparikot. Kan pampanunutak. No sana ni Rachel. Kayat ko. Kan desidido ak amak isinubyan kan kwa na. Panag ko na ka. Awanan tinamnama. Ay, talaga nga awanan. Amom ka di nga agdat-daton ni Rico kan kwa na? Sino Rico? Diya gwapong engineer? Wan. Amom mat gayam. Kat. Agayan ayat da ka din kan ni Rachel? Agdat-daton ko nak. Saan da pa'y nga agayan ayat? Kasta ka di. Sapay lakuma. Tasaan nga aklunan ni Rachel. Ha? Amok. Ngaging gaita. Siya pa'y lang ti ay ayatan na. Diyak lagi di itulo ka. Nga agayat iti sa bali. Ti babae nga inay ayat ko. Iti kasta unay.
Rachel, namuak ang agdat-daton kano DJ Ariko kan ka. Anya itanog dat-daton kanyak? Adda ka di parikot mo? Saan kumamat akas tati pa nagsasaom kanya ka? Unggayam, umayak agpakasi. Di na kumamat isukat iti sa bali. Ni, anya ka din day tangay bagbagam, Marvin? Saan ka di anagwin na swastan? Manun abulan tinapalabas manipod nagbabae ka. Kan idipimanaw ka akas laawan anyaman na. Ngam ita, no agsasao ka, kunamatla no impatag kan inayatnak iti day di akan nito. Ha? Pinanawan nak gapo iti sabali a babae. Isa apang nga asim, tadi ka agpamarang akas laawan basol mo iti nagbanagan ti ayan ayat ta. Rachel, Kat itatanaamwam nga adagdat-daton kanyak. Di ka kuman makibiyang, gaputa na bayagan ang nagwin na swasta. Rachel, awan ti closure iti ayan ayat ta. Isu adi ka kumagsao iti kasta. Diyak laim pagarop, ati babaero akaskan ka, kat kasapulan pa'y laang ti closure. Idinto ta si kamat tinagbasol. Kaya't ko lang nga ibagakan ka, saanan amasapol pa'y ti closure kadata. Ngamin, umdasan di impakita kan impariknam kanyak asan. Tapnum ako ng awantan. Sapay lakuma tamaawatam. Nasayat mat, tasang karimor ita Sabado, Rachel. Ay, kwa, amok namin nga umay ka ita. Iso asaan kamin arimor ang nagpasyar iti anak ko. Kasta ka di? Mabali na rumor tayo. Kaduaan kayo iti anak mo. No, okay lagan ka. Saan, Enrico? Next time tulatan. Sige, no day tate ko nam. Uwan gayam, Rachel. Kaya't ko lang kumasalud-sudan kan ka. Ti anya? Kaya't ko lang amuin, madamot lang namnamakan ka. Ngamin, aging gaita, jakpay amo, no danamnamak. Saan ka di pa'y nga umdas ti ipakpakitakan ka? Tapno marik na mga ay-ayatan ka man. Anyat kaya't masawan. Ay-ayatan ka, Rico. The last time around, agayatak manan. Ngamjak kayat ti agibat iti sao. Wano anyaman a promise, tapno laang agtalinaad ka kanya. Anyat kaya't masawan, Rachel? I mean, jak kayat ti agkari, nga ipaay ko amin nga ayat kan pamatagkan ka. Ngamin, saan asi ka ti number 1 a priority no bilang laang? Maawatan kayo timbagam. Maawatak ti kaya't masawan. Agyamanak no kastari ko. Kat sapay la ko man, ta irespetom ti anyaman nga imbagak. Ne, si kamat gayam ti masabat ko, Rachel. Oh, si Kamat Gayam, kumusta? Ayos lang. Si Kangay, kumusta ka? Damag ko nga gayan ayat kayo kanon ka ni Rico. Wan, pudno? Nasayaat no kasta. Tapno sardangan nakamatan ni Marvin aririribukan. Kaya't mo asawan. Saan ka apaborkan ko, na? Saan? Uray na singad kami nga gayam. Sa anak apabor, iti kinababaero na. Iso nga, husto laang nga dan kaayan-ayat mo. Tapno sumardang matan, kan saanan amang namnama asublyampay. Wow! Nagmayat ti formam ita, Marvin. Una, ipormaak man mat iti kastaunay ni Rachel. Barang agsubli ti panagayat na kanyak. Anya? Sa anak ang mapukawan itinamnama. Gaput ay ayatak ni Rachel. Numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Inaramid kon. Ay, si kakit Dimat Marvin. Agdrama ka man ako nakon. Apay, saan mo ka di nga amo nga agayan ayatan dari ko kan Rachel? Anya? Dinak man angawon iti kasta. Sa anak ang maangaw, no kasta ti saritaan. Ay na Marvin, saan ka nga ang angawan?
Pudno ti ibagbagak. Kat no nasabat ko ni Rachel, idi na minsan nga aldaw. Dinamag ko no agayan ayat dan ka ni Rico. Kat wan ko na namat. Anya? Iso asar da nga mo ni Rachel. Panagkunak, nabirukan nan tinapudno a lalaki para kan kuana. Ay na, kamaudyanan na. Inaklon mo matlaangan ni Rico. Ay, maragsakan na ka talaga para kan ka, friend. Agyaman ako na, friend. Awan anyaman na. Kat, kumusta kayo matangay? Kumusta tirik na ti ada na pudno akaayan-ayat na? Of course. Naragsak, friend. Iso na lang. Tadala tayo ti panunot ko ti panagdua-dua. Anya ti kayat mo asawan? Diyak ngamin maliklikan a panunutan. Nga mga no aramidan nan tumatikas iti naramid ni Marvin. Panagkunag. Tao mat ni Rico? I mean, amo na a panunutan ti pakasaktam. Wano, pakadaksam. Saan akas ka ni Marvin? Ay, diyak mo iti dayja a tao. Gapo, iti kinababaero na, ado ti mapasaktan na ababai, kat may sa kakadakwadan. Ha? Agtalag ka ni Rico. Ayatem kan ipatid mo. Ngam saan a 100% ha? Saan mo aliplipatan ti kanayon ko nga ibaga? Self-love ti kang runaan. Ada pa man ang patig nga ibagakan ka, Rachel. Ah? Anya day pa? Planok nga kalay satan. No manugot ka, ha? Angam na ibagam, asaan ka pa nakasagan, ha? Maawatan ka. Urayak, ngaginggat aguan ka. Awan ti makagaputap no agkid-kid, akri ko. Mariknak no kasano ti panagayat kan panangipatag mo kanyak. Saan lang asya? No dikat kang runaan ti anak ko. Awanin ti sa pulag pa'y kan ka. Iso ano day tati ko nam? O manugot ha? Agyaman ako, nay. Nakaragrag sakak, itiday tangayin sungbat mo. Awan anyaman na. No adaman ti rumbang nga agyaman. Siyak day ta, Rico. Kastagayam ti plano yo, anak ko. Wala nang. Agkalay sa kaming kiniriko iti kabiitan a panawan. Ay, nasaya at no kasta. Kamaudyanan na, nabiro ka mon ti lalaki anapudno, amangayat kan ka. Wala nang. Kat pagyaman ako unay ti Diyos. Kaputa uray kas na unay ti pan nakapasakit ko iti kalabas. Di nak binaybayan. Napukawan akman iti namnama. Ngam na amiris ko ita. At ti Diyos kat saan ama nagbaybayan. Husto ka, anak ko. Uray ka sa nutipan nakapasakit mo iti napalabas, at dalatanam nama iti masakbayan. Iso asapay la kuma, taag talinaed, kan agnanayon tiragsak iti nagbaetan nyo kan ni Rico. Agyaman ako unay nanang. Maragsakan akmat unay para kan ka, manang Rachel. Agyaman ako unay ading ko. Kunak lakit din, subyam pa'y day a Marvin. Sika talaga. Namimpinsanan analipatak day jay ading ko. Numabalin, jak kayatan alagipan pay. Si kakit di mat. Ang angawan kalaang mat manang. Ngam congrats, ha? Siyak, ti karagsakan akabsat ita. Tagkalay sa kayon ka ni Manong Rico. Agyaman nak, ading ko. Nakaragragsakak. Gaputan na saraka mo tinapod no alalaki. Amang ipatag, kan mangayat kan ka. Itiag na nayon. Marvin, Rachel, apay ngay may kapailangan. Anya tigagaram. pangasim. Agsarita ta kuma. Awanen tirumbang pay apagsaritaan ta. Pangaasim ta pumanawan. Pangasim.
Saan pa'y analadaw? Tapno urnusan ta kumati amin. Awanan ti rumbang nga urnusan tapay. Naragsaka kun itibiyang ko ita. Kat no anyaman tinaglabas na. Lipatan ta kuman. Ngam pagyamanak dagiti pan nakapasakit nga impaay mo kanya. Gaputa dagita tinagbalin akarit kanya. Tapno agtali na enak anatip ka. Rachel. Iso alipatan na kuman, Marvin. Kat tapno naragsak ti panagbiag mo. Kan tapno makamove on ka. Ayatamot nga umuna day tabagim kas iti inaramid ko. Manipod pinanawan na. Kitaan na kita. Naragsakak. Gaputan na sursurok nga ayatan nga umuna ti bagik. Sakbay ti sabali a tao. Self-love, Marvin. Self-love. Hello, amigos ken amigas. Adda kami maanan ket adda ka maanan ditoy. Adya manak ta nagsublika, akaduak nga agbuya, ken ag-interes, iti maysa, kadagiti kapintasan na paset ditoy a serye. Ti Masakbayan, episode 6, ti agnagan iti self-love. Sakbay nga irugi tayo, kayat ko nga ibaga, saan mo nga apurawen ditoy? Inistorbom ti panagriknam, ta ditoy nga episode, uray siya kamanang buya na apektaranak. Ada paset ditoy akasla rumkwas, ti dara ititeng nga ti barukong mo. Ket adamet paset amang paspasubli, iti maysa apamati anadangkep tayo amin. Nauray no kasta unay ti sakit, ada lata dalan asumango. Ket ti kang runaan ada ripdip daytoy nga episode, ti panagayat iti bagi. Saan at ti panagayat iti bagi, akas iti panagpanakkel. Ti panagayat iti bagi, akas iti panang salaknib iti rikna. Ti panangipateg iti dignidad mo. Ti panangibaga iti uston no nasaktang ka unayen. Irugi na tayon. Iti rugrugi ti episode, agtatagin na yung titunog ti panagdandanag. Anong nangyayari kami? Si kama nagbuya, marik na madagos nga adda di nasayaat. Nalawag na adda mapaspasamak iti biyang da pinilin ken Marvin. Ti maysa nga ulit ang marengrenggeg. Ay, nangyayari din si Marvin. Ay na, nangyayari. Daytoy pa nagulit-ulit, saan laeng atunog dayta, friends. Daytoy ti senyales nga adda maysa, ataw asan nga makaysina iti panunot na iti maysa a tao. Tinaga ni Marvin, agsubli-subli iti panunot, kasla maysa a kanta, asa na malipatan, uray no kayat mo apunasen. Keti maysa pay aliniya anang sugat iti pusok, wala lang ang susukot sa babae na saan pa lang nga makontento sa partner na. Ditoy amang rugi ang maipakita ti kang runaan na banag, ti panang birok iti panakapnek manipud iti sabali a tao, idinto taawan paylaeng ti panakapnek iti unig mo. Daytoy iti masakit a kinapudno nga adu kada tayo, ti agbiag iti daytoy. Agbirbiruk tayo iti puso ti sabali, ngem nawawan ti puso tayo a mismo. Panunotem daytoy, friends, iti sumagmamano a kanito. Manokadi a tao ti makita tayo, iti aldaw-aldaw a kasla. Agbirbiruk iti maysa a tao, amang puno iti maysa, abanag asaanda a may baga? Agbalbaliw da iti maysa a relasyon. Agturong iti sabali, nyem ti riribuk iti unegda, agtultuloy lata. Apay, gaputa ti parikut, saan nga adday ti ruer? Adday ti unegda. Ketno saan mo asangwen ti parikut iti uneg mo? Uri sa nga pulo a tao ti sumrek iti biyag mo. Awan latta ti panakapnek. Daytoy ti masakit a leksyon nga ipakpakita ti istorya iti rukrugina paylaeng. Ti panakapnek a birbirukem iti ruer. Manipud gayam iti uneg mo nga agapu. At tuloy tayo. Simrek ti may sa apaset anadagsen.
Ti panagsasao maipapan iti panaglabas, iti panag-move on. Sa bagay, at the point mo friend, saan kung maangakas ang agnanayon Ti gayem amang kalkalikagum, no makamove on ka din manipud ni Marvin. Ket adtoy ti rumkuwas a kinapudno. Amokmatkat, naka-move on ka ni Marvin. Imbaga na akas lanala ka, ngem dakkel ti kay batugan dayta asaw. Ti panag-move on, saan amay sa a switch amay pasdek wenno may patay iti maysa a kanito. Maysa daytoy adalan a marigatan, at tinag, agtakder manen, ket aglakad manen. Iti daytoy apaset, kayat kung nga isardeng ti panagsao iti apagbiit. Ti panag-move on, asarsaritaen da daytoy, saan a panangliplipat. Adda tinano mo, ag kinasudi iti panangtegikwa iti maysa aba nagapimanaw. Adda dagiti tattao, ako nada nga, okay lang, nalpas iti amin. Nyem iti kasip niya tan ti rabi, adalata dayta asakit niya agtungtungtung iti barukong. Saan abasol dayta? Maysa dayta apaset ti panagimbag. Ket isu ti makita tayo apagrigatan ni Marvin iti unos daytoy nga episod. Ket adtoy ti nagdumaan na saritan. Ti panagayat ngem ti panangsaktan. Nyamin, no ipay mo amin a panagayat kang pamatag. Iti tao nga ay ayatam. Sikat yad adang masakitan. No bilang tagsina, bueno, agwin na swas kayo. Daytoy friends, daytoy ti puso ti episode. No ited mo ti amin nga ayat mo iti maysa a tao. Ket no agsina kayo, sika ti kadakela na masaktan. Saan nakayayat dayta ti pananghibaga, asaan ka nga agayat. Kayat na nga ibaga, saan mo ang malipatan ti panagayat, iti bagim bayat ang mga ayat ka, iti sabali. Maysa a balanse dayta, amarigatan dagiti adu nga aramiden. Ket ni Marvin, narikna na unay no aniya, tiriknada nga awan ti balanse. Sa dino nga rud ti linya, friends? Sa dino ti nagdumaan ti panagayat a husto? Ken ti panagayat a mangipakat iti bagim? Sa nga ibagbaga ti istorya nga adda dirumbeng nga agayat. Ti ibagbaga. No ti panagayat ket agbalin, apanang pukaw iti bagim. No awan kanin ti bagim iti relasyon. No may kadua a priority kakanayon. No sikalaing ti mangited ket awan ti sumubli. Dayta a panagayat? Saan nga ayat? Dayta, panang sakripisyo iti bagim para iti maysa a banag asaan namang subli iti pateg. Ket ni Marvin, dayto iti nakita tayo ken kuana. Maysa a tao anang ted iti amin? Ket idi nagsinada, isu na tinabati nga awanan. Dayto iti rugi ti panagsagaba na iti unos ti episode. Ket daytoy met ti rugi ti panakaadal na. Adtoy ti maysa an naso di akanito iti nagbayta ni Marvin kinti inana. Ay, nasayaat mo't nasimangpot kang anak ko. Pasensya kayo nanang. Mariknak ti dagsen iti daytoy a pagsasaritaan. Ti maysa nga ina a makitana ti panagsagaba ti anak na. Ket awan ti kabaelana no dilaing ti agbuya. Ket ti anak, agdawat iti dispensar, kasla adda basol na iti panagsagabana. Adu kadatayo ti kasta, agdispensar tayo iti sabali gapu, iti sakit arikna tayo, kasla maysa a pakababalaw ti panagsagaba. Saan, friends? Saan a basol ti panagsagaba? Simrek ti nagan ni Liza, ti nagan ni Rico, dagiti tattao iti aglawlaw ni Marvin. Saan din na nakauray ni Rico? Iso ang nagawi doon. Dito'y amang rugi ti maysa asanga ti istorya. Ni Rico, tinaimbag na engineer, ti maysa a posible adala ni Rachel. Ti ina, interesado, mangsalsaludsod. Apay, talaga ka de. Asan ka na interesado kang kuana? Kaya't ti sungbat ni Marvin. San matakas na nang?
Kayat ko lang ang amunpay na naimbag ni Rico. Adtoy amarik na ti maysa at tao nga agparparang anatal na, nim iti unig na, at dalatta ti riribok. Kayat na nga amuen no naimbag ni Rico. Apay nga importante king kuana. Daytoy apaset friends, isu ti kayarigana ti kinapudno ti Rikna. Mabaling nga ibagam kayat ko laeng nga amuen no naimbag isu na. Ngem iti likod dayta asao, adda ti panagatap, adda ti panagamak, adda ti panagayat asaan mo, akayat nga aminen. Ti ina, naamamuan na adagos. Itikas na, no bilang taaklunak no? Sa anak nga agbabawi, akas iti nariknak, iti naglabas, akaayan ayat ko. Daytoy ti balakad ti maysa nga ina, bayad ti panakasakit, adda ti panagimbag. Bayad ti panaglabas, adda ti ayat asaan pulos a mapukaw. Sakbay nga itultuloy tayo, kayat ko asaritaen, pay ti maysa a banag may papaniti daytoy apaset. No napaliiwi o friends, ti panagulit-ulit tinaga ni Marvin iti rugrugi, saan amay sa laeng nga aksidente dayta iti panangipila ti istorya. Maysa daytoy akabukbukodan, akita ti panang iparang iti panunot ti maysa a tao, asaan a makaisina iti panagatap. No ti maysa a tao, agulit-ulit na ibaga ti maysa anagan iti uneg na. Kasla maysa a kanta, asaan a malipatan, dayta ti senyales nga ada dakkel, asaan pay analpas iti barukong na. Ket isu ti makita tayo ken ni Marvin iti unos daytoy. Saan at ti panaginom na ti kanggronan a parikot. Ti panaginom na ket maysa laeng at tabingaw, ti dakdakkel a sakit nga adda iti uneg na. Daytoy ti kasapulan tayo a maawatan sakbay, a husgan tayo. Ti maysa a tao a kasla na burek ti riknana. Simrek ti nadarsugan a paset. Ni Marvin a kasla na bartek, wenno na burek ti riknana. Hey! O na yon, itikas to, yabiyag. Ay na, apa yon? Bigbigat mo't anabarbartak ka. Ada ti maysa a tao amang paspasardeng king kuana, mangkunkuna anasapa pay laeng ngem na bartek isunan. Ket no panunotem friends, kasano kabayag ti maysa nga aldaw, para iti maysa a tao, asaan a makaturog gapu iti maysa a panunot. Para ka ni Marvin, awan ti nasapa wenno naladaw. Gapu ta iti uneg na, agtultuloy ti rabi nga awan ti agsapana. Daytoy ti kinapudno, asaan a may baga iti maysa asa olaing. Ngem ti sungbat ni Marvin, ay, awan mula sir, bitibiyag ko. Isang akbartang kaklatan, aging malipatang tinagangas. Daytoy friends, daytoy ti masakit a kinapudno. Maysa nga ulit ti panaginom tapno, laing malipatan ti maysa a banag. Ti pamarbeng iti riknababain, ti panang tabed iti panunot. Saan a daytoy ti dalan, ngem maawatan tayo no apay nga adu ti agpili iti daytoy a dalan. Ket atoy tinagan ni Rachel, simrek manen. Awan sa bali at parikot, kang pampanunudat. No sana ni Rachel. Kayat ko, kang desidido akang makisinubyan kanong kuana. Adtoy a malawagan. Ti pakasik na ni Marvin, ni Rachel. Desidido na kayat na ti makitungtong, makisarita king kuana. Ti panagkunana, awanan din ang nama. Awanen tinamnama. Ngem ti gayem, nang saludsod iti maysa a nasakit asal saludsod. Among kading agdatdato ni Rico kang kuana. Among kading nga agpatpadew ni Rico ka ni Rachel. Ti reaksyon ni Marvin. Ha? Sino Rico? Jegwapong engineer? Daytoy a kanito friends. Daytoy ti kanito, amarik na ti maysa a tao. Amarsaak ti barukong nangem ipakpakita na asaan. Among matgayam. Kaslaawan,
Kayat kulay nga amuen ti gayem ko. Adtoy ti maysa akabukbukodan, akita ti panaglibak nga ar-aramiden ti adu kada tayo. No marigatan tayo asangwen, ti pudno amarikna. Agpampampanunot tayo iti maysa, asaw akaslaawan ti kaibatugan na. Gayem laeng, kayat kulay nga amuen, awan ti anyaman. Ngem iti likod dagidiyay asaw, adda ti panagbutbuteng, adda ti panagamak, adda ti ayat asaan mo akayat nga aminen uray iti bagim. Ti panagibak iti pudno amarik na friends, saan a panangaywan iti bagim. May sa daytoy a panangipidot iti sugat tapno saan a maagasan. Ngem ti kinapudno, ti damag ani Rico ket agpadpadayaw ken ni Rachel. Isu ti nang tudok iti kaungga ni Marvin. Idi na saludsod. Again ayat da ka din ka ni Rachel? Agay ayat ka kadipay laeng ka ni Rachel? Ti sungbat na a panaglibak. Agdatdaton kunak, saan da pay nga agayan ayat? Agpadpadayaw laeng, saan da pay nga agay ayat? Napaliiwiyo ka di friends. No kasano nga insungbat na ti saludsod, asaan a direkta? Saan nga insungbat na ti maipapan iti bagina? Insungbat na ti maipapan kini Rico, kini Rachel. Daytoy ti maysa, akabukbukodan, akita ti panagliklik. No di mo kayat asangwen ti pudno amarik na. Isardeng mo ti panagsao may papan iti bagim. Ket isardeng mo ti panunot iti sabali. Ngem ti sakit, adalat ta. Saan nga agpukaw gapulaing, ta saan mo asinarita. Ket simrek ti kasakitan abituen ti daytoy apaset. Diaglagi dito lo, nga agayan ayat iti sabali. Iti babay nga inay ayat ko, iti kasta unay. Uray no awanen ti panakayat. Ti tao nga inay ayat ko, inay ayat ko nga uray-uray, iti kasta unay. Friends, daytoy ti linya amang paspasubli, iti panagrikna, iti amin a tao anakay ayat, iti maysa a tao asan a makay ayat, manen kadakuada. San a panagiyaman ti panagibaga, iti kasta. Maysa a sugat dayta amarikna, iti tunggal sao. Simrek ti direkta a panakisarita keni Rachel. Rachel, namuha kang agdatdaton ka nga ni Rico kangka? Ano ito ang agdatdaton kanya? Ada ka din parikot mo? Ada salsaludsod, ada panagduwa-duwa, ada ti maysa a tao amarigatan a saritain ti pudno amarikna. Ket ti reaksyon, san kumamat at kasta ti panagsasaong kanya ha? Apay nga importante dayta keng ka? Apay asar sritayem paylaeng? Adtoy ti maysa kadagiti kapuskolan, abalakad iti daytoy apasit. Nayon, umayak at bakasi. Di na kumamat ito sa bali. Tikay papanan, adadalan asumango, saanin nga isuti kang runaan. Ket simrek ti maysa asal salutsod keni Marvin. Ano ka din dito ang ibagbagang Marvin? Saan ka din anagwi na suwastan? Aniya ti kayat mo nga ibaga Marvin? Saan mo ka di nga aramidin tinasayaat? Adtoy ti kapuspusoan, apaset ti sarita. Manon abulan tinapalabas manipod ng babae ka. Kanidipin manaw kang kaslaawan anyaman na. Nayon ito, nogsasaong ka. Kunang mitla ni impatagin, inayat na itidaydiya ka nito. Tikay papanana friends, aniya man ang nalabas. Uray aniya abasolidi. Adati gundaway nga agbalbaliw. Adati gundaway amang iparang iti ayat apudno iti maysa pay nga aldaw. Pinanawan na kapit sa baliyang babae. Isa pa nga asim, tadi ka agpamarang ang kaslaawan basol mo iti nagbanagan kayan ayat. Uray na baybayan ti babay. Uray ado ti basol.
At dadalan amang ipakita iti pudno nga ayat. Daytoy paset, kayat ko nga isarding. Daytoy ti puso ti self-love, akayat na ibaga ti serye. Saan at ti self-love ket panang talikod iti tao akayat mo? Ti self-love, ti panangibaga iti bagim na uston ti sakit. Ti panangipateg iti dignidad mo. Ket no kasta, ti panangawat iti pudno, amarik na nga awan, ti panangkitkit iti bagi, akas maysa, abasol. Friends, dayto iti darepdep na ad-ada akasapulan iti panawen tayo ita. Simrek tinaga ni Rico iti direkta akan ito. Adda ti gunay maipapan iti panagayaab. Kuha, amog namin na umaya ka ito. Isaasaan kami na rimuwar ang nagbasyar iti anak ko. Kasta kati, mabali na rimuwar tayo. Kaduan kayo iti anak mo. Ti ina, mang-aw-awis ni Rico, akaduanan ni Rachel iti maysa, apa nagrambak wenno panagdaliasat. Maysa apa nagidamdama, maysa apa ng tulong, tapno addena da Rachel ken Rico. Tituldek ni Rico, "No, okay laking ka. Saanin Rico? Next time, tulad kan? Adda panagduadwa, nyam adda met panaginanama." Adtoy ti kapuspusoan na panakisarita iti nagbayetan ni Rachel ken ni Rico. Kayat kulak kumasaludsodan kan ka. Adda ba nagakayat niya isasaludsod? Adda ba nagakayat niya ipakpakaamo? Kayat kulang amoy na madamot lang namakan ka. Namin, agin kayat jak payamoy na danam namak. Ket simbrek ti kasing pita na salsaludsod. San ka di pa nga umdas di pakpakitakan ka? Tapno mariknam nga ayayatan ka. San mo ka di nga ipakpakita kanyak? Takasla agparparang nga ayayatenak. Friends, daytoy kanito. Daytoy ti maysa kadagiti kapuspusoan na kanito ti episode. Ayayatan ka Rico. The last time around, agayatak man yan. Namjak kayat agibat itisaw. Ayayating ka Rico. Idi nga tiempo. Nagay ayatak met. Ngem saan ka makaibaga. Adtoy ti maysa a tao amarsaak ti barukong nga. Ngem saan akabaelan nga ibaga ti pudno. Panunatan niya daytoy friends. Mano kadi a tao iti biyag a nakaayayat iti maysa a tao. Ngem saan anay baga. Gapu iti panagamak. Gapu iti tiempo asaan na husto. Gapu iti panagdua-dua no agasubli kaditirik na. Daytoy ti maysa kadagiti kasaksakit akita tirikna. Saan na ti panangtalikod, no diket ti panangyebkas analadaw unayan. Weno ti saan a panangyebkas pulos. Ket ni Rachel, marikna na dayta amin iti maysa a kanito. Ngem panunotem pay daytoy apaset friends. Apay nga insaw ni Rachel ti ngem sa anak a makaibaga. Sana gaputa awan tiriknana. Gaputa adda ti maysa a banag a nadal na iti napalabas. Nati panagyepkas iti amin nga ayat nga awan ti panangaywan iti bagim. Isu ti nangipakat iti sakit na iti. Daytoy ti rugi ti panagbalbaliw ni Rachel iti unos ti istorya. Sa nakayat na a balsen ti bagina iti maysa a sakit, akas iti napalabas. Ti panagamak na a makaibaga, saan a kinakapsut. Maysa daytoy a kita ti panangsalaknip iti, bagi a nadal na iti narigat adalan. Ket ti tuldek ni Rico. Wala nga man a promise tap nila, ang agtalina at kakanya, awan kano ti kari a pagtaltalina edan. At to'y ti kasakitan, dua a tao nga agay ayat, niyem agdua a marigatan a mangibaga. Ti maysa, marigatan a mangibaga gapu iti sakit ti napalabas. Ti sabali, marigatan a manggina na magapu, taawan ti kari. Friends, daytoy ti maysa, akanito a mangipakita kada tayo no kasano, a dua a tao a mabalin a maikay kaysa.
Ket marigatan lattagapu iti takot ken panagdua-dua. Ti panagayat, friends, saan akanayon a husto ti tiempo na. Ada dagiti tiempo a kasapulana ti panagurayan, ti panagimbag, ti panangsalaknib iti bagi nga umuna. Atoy ti panangipakaamo ni Rachel iti pudno a marikna. Anyat kayat masawan, Rachel? I mean, diat kayat diagkari na ipay ko amin nga ayayatan pamatagkan ka. Ngamin, san asika di number 1 na priority no bilang naan? Tikay papanan. Kayat ko nga ited ko amin nga ayat keng ka. Saan ka di asika tikang runaan na priority no? Keti sungbat. Mawat ang kayat imbagan. Mawat akayat masawan. Ajaman at nukastari ko. Awanti makunak ajamanak iti panangsaw iti pudno. Friends, daytoy iti paset amang ipakita iti maysa a banag a napateg unay. No agay ayat ti maysa a tao, kayat na nga isika ti kang runaan, saan na maysa a pagpilian iti likod dagiti sabali. Ti self-love a kayat na nga ibaga ti istorya. Saan mo nga awaten ti panagayat asika ti may kadua, ti may katlo. May kamaysa ka. Ket no adda tao ang mangipakita keng ka iti kasta. Daytoy ti dalan ti kinapudno. Adtoy ti panagden at istorya. Ne, si kamat gayam ti masabag ko, Rachel. Oh, si kamat gayam. Kumusta? Ayos lang. Naipulong ni Marvin ti riknana kini Rachel. Damag kong agayan iat kayo kanong gani, Rico. Damagik no agay ayat kayo kini Rico. Tisungbat ni Rachel. Uray na singad kaming agayam, saan akapabor itikin na babaero na. Uray na singad agagayam kami, saan akapumabor iti maysa a babaero. Friends, daytoy ti maysa a babay a nakaamon iti pateg ti bagina. Saanen ga anyaman a panangayayat ti awatena. Daytoy ti self-love iti aramid. Simrek ti panagsango ni Marvin iti pudno ariknana. Wow! Nagmayat ti purmami ta, Marvin. Una, ipurma akman matitikas tao na ini Rachel. Nagimbag ti panakay purmana, ngem ti panggep na, ti panang iparang iti dayaw na kini Rachel. Barang agsubliti pa, nagayat na kanyak. Saan akamapukawan iti namnama. Gaputay ayat ak ni Rachel. Barang agsuplipay ti ayat na kanyak. Saan ko akayat amapukaw ti namnama. Gapu iti ayat ko kani Rachel. Attoy ti maysa a nasudi a kanito ti panagdatuogan. Ti gayem nangibaga iti pudno. Ay si kapit den at Marvin. Agdrama ka man ako nakon. Apay, saan mo kadingaan mo nga agayan ayatan na Rico kon Rachel? Apay, saan mo kadi adengen na mabaling nga agay ayat da Rico ken Rachel? Katisungbat ni Marvin a panaglibak. Anya, dinakman ang gawin iti kasta. Sana kamango nung kasta ti saritaan. Apay nga'y pakipaspasakit ko ti bagik iti kasta a saritaan. Ngim ti gayem, saan nga agtukel. Pudno ti bagbagak. Katno nasabot ko ni Rachel idi na minsan nga aldaw, dinamag ko nga agayan ayatan ka ni Rico. Idi nakitongtong ko ni Rachel, iti maysa nga aldaw, dinamag ko no agay ayat isuna ka ni Rico. Katuan, kuna namat, isaasar ka nga mo ni Rachel. Panagkunak, nabiru ka ng tinapudno a lalaki para kang kuwa na. Ti panagkunak, nasaraka na ti pudno a lalaki para king kuwa na. Friends, daytoy ti kanito, amarik na ti maysa a tao. Amarbak ti pamatina itinamnama na. Ngem, adamet pasid ditoy amang ipakita iti maysa a banak a napatpatig. Ti pudno a panagayat. Kayat na ti pagimbagan ti tao nga ay ayaten na. Uray no saan nga isuna ti makagunggona. Simrek ti panangawat ni Marvin. Ay na, kamaudyanan na. Inaklun mo matlaangan ni Rico. Inawat na maragsakan para kay ni Rico.
Maragsaka na ka talaga. Para kang ka, friend. Agyaman ako ngayon, friend. Awan anyaman na. Naragsakak para kengka. Gayem, agyamanak. Daytoy apaset friends, isyu ti rugi ti panagimbag ni Marvin. Saan akayat na nga aramiden, ngem aramidena. Ti panangyebkas iti ragsak para iti may sa atao, uray no marsaak ti barukong mo. Daytoy ti may sa akita ti kinatural asaan amasansan a makita tayo. Ket ti gayem, nang saludsod manen iti pudno a saludsod. Kat, kumusta kayong matangay? Kumusta tirik na tiyada na pudno a kaayin ayat na? Kumusta ti pudno a marik na? Ket ti sungbat ni Marvin. Of course, naragsak friend. Isu na lang. Padala tayo iti panunod ko, iti panagduha-duha. Naragsakat, gayem, nyam addalat ta panagduha-duha iti panunot ko. Friends, daytoy ti kinapudno ti panagimbag. Saan nga isu ti pananggibaga, iti okay lang. Iti maysa akanito. Maysa adalan dayta nga adda dagiti aldaw a nalaglagan. Ket adda dagiti aldaw a nadagdagsen. Ay, diyak namin maliklikan a panunutan. Na mga naaramida ng tumatikas, itinaramit ni Marvin. Saan ko ang maliklikan, a panunutin dagiti na aramid ko, dagiti na aramid ni Marvin. Ti panagbabawi, ti panangsubli, iti napalabas. Daytoy ti maysa, apaset, ti panagasawa, iti bukod a basol. Saan analaka, niem napateg. Adtoy ti maysa, kadagiti kapuspusoan a balakad, iti unos ti episode. Ay panagkunak, tao mo nga po iti kinababaero, na ado ti mapasakta na a babae kat may sakakadakwadan. Ti kay papanan. Adda dagiti tattao a nakasaktan iti adu a babae, ket addamit dagiti agbalbaliw. Ket simrek ti kang runaan aliniya ti episode. Ang talaga ni Rico, ayat ang ipatig mo, nga saan awan anyaman. Saan mo aliplipatan ti kanayon kung ibaga? Self-love ti kang runaan. Friends, isay ding tayo ditoy. Self-love ti kang runaan, ti panagayat iti bagi ti pundasyon. Daytoy ti puso ti amin asarita. Saan na ti panagayat iti sabali ti rugi? Ti panagayat iti bagim. Ti panangipatek iti bagim. Ket manipud iti dayta, ti amin asabali, a panagayat ket nasalbar. No awan ti panagayat iti bagi, ti panagayat iti sabali, ket agbalin a panakapukaw, saan a panakabangar. Daytoy tinasudi a balakad nya ibagbaga daytoy nga episode kada tayo amin. Niem agsardeng tayo pay basit ditoy, friends. Tanapateg unay daytoy. Anyang nga rod ti kayat, asawen ti self-love iti aramid. Saan laeng nga iti sao? Saan ti self-love ket panangibaga, iti bagima naimbagak, awan parikot ko. Saan meta ti self-love ket panangtalikod, iti amin at tao, tapno sa angka a masaktan. Ti pudno a self-love, ti panangbigbig nga ada dignidad mo, asaan na may lako, iti aniya man a panangayayat asaan na husto. Ti pananghibaga iti uston, no nasaktan kan unay. Ti pananggawat asaan na basol ti panagsagaba, ket ti panangipalubos iti napalabas, tapno saanen nga isu ti mangipakat iti masakbayan. Daytoy ti makita tayo ken ni Rachel iti unos ti istorya. Saan ang nagbalin ang natangken ti pusona? Nagbalin ang nalawag ti panunot na, no aniya ti maikari ken kuana. Ket ni Marvin, ti panagimbag na, saan at ti panangtalikod iti panagayat na. Ti panagimbag na, ti panangadal nga ayaten nga umuna ti bagina, sakbay, ti sabali a tao. Daytoy ti darepdep nga ad-adda a kasapulan iti panawentay ita. Iti panawen nga adu ti agbirbirok
iti panakapnek, iti like. Iti panangbigbig ti sabali, iti panagayat asaanda nga umuna a priority. Ti istorya. Ipakpakita na kada tayo ti maysa asabali adalan. Ti dalan amang rugi iti unig mo, saan nga iti ruwar. Simrek ti maysa a panagsango iti nagbaeta ni Rachel kini Rico. At ako manampatig na ibagakan ka Rachel. Ah? Ano dito? Planok nga kalaysatan. Numanugot ka ha? Adda plano na, kayat na, ti makyasawa. At to'y amarik na, ti maysa at tao a desididon. Ti maysa at tao amang ipakpakita, iti pudno a kapanunotan. Ket ti reaksyon ni Rachel. Ha? Angam na ibagan. Asaan ka pa nakasagan ha? Maawatan ka. Urayag naging kataguan ka. Saan pa yan nakasagana, nga maawatan na. Tituldek ni Rico. Awan ti makagapotap no agad-agad Rico. Mariknak no kasanutipan, agayat kang panangipatag mo kanyak. Awan ti darasen, mariknak ti ayat iti, panangipateg mo kanyak. Ti ina, simrek manen iti balakad. Saan lang asyat? No dikat kang runaan ka anak ko. Awan hindi sa bulakpatan ka. Saan layang nga ayat, isu ti pundasyon anak ko. Adtoy amalawagan. Ti ayat nga adda pundasyon ti panagrespeto, panangipateg, ti panangipakita iti pudno. Saan layang nga sao, no diket aramid. Iso, ano dayta ti kunam? Umanugot ha? Agyaman ako, nay. Nakaragragsakak iti daytang ang sungbat mo. Nagpasnik ti sungbat ni Rachel, ket ti ina naragsakan iti dayta. Awan, anyaman nano adaman ti rumbang agyaman, siyak dayta Rico. Awan ti anyaman, no adda agyaman, siyak dayta Rico. Friends, daytoy ti kanito, amarik na ti maysa a panagdena, asaan an aparbo, no dikat pinarmek ti panagduwa-duwa, pinaadda ti panagtalek. Simrek ti panangawat ti ina iti plano. Kasta gayam ti plano yo, anak ko. Wala nang agalay sa kaming kini, Rico, iti kabitan ang panawan. Ay nasaya at no kasta. Kasta gayam ti plano yo, anak ko. Maysa a kanito ti ragsak iti pamilya. Ti maysa nga ina a makitana ti panagdena ti anak na. Iti maysa a tao a may kari. Kamaudyanan na, nabiro kamong tilalaki a napudno ang mga mayat ka. Wala nang, kagpagyaman ako na iti, Diyos. Kapag oray kasta oray, iti pan nakapasakit ko, iti kalabas, di na binaybayan. Iti kamaudyanana, nasarakam ti pudno a lalaki, agyamanak iti Diyos, uray adda ti panampasakit ko idi napalabas, sa anak a binaybayan. Friends, daytoy alinya, daytoy tinaimnas a kapanunotan ti pamati kenamnama. Uray ti tao a nakaaramid iti biddut, addalata ti gundaway, addalata ti gratsya. Saan ati napalabas, ti mangipakat iti masakbayan? Napukawan ako man iti namnama? Nayon na amiris ko ito. At Diyos, kag saan ama nagbaybayan? Nawawanak itinamnama idi, ngem ita, marikriknak. Keti ina, mangbalbalakad. Gusto ka, anak ko? Oray kasano ito pa ang nakapasakit mo, itinapalabas at dalatan ng nama ito masakbayan. Uray an iya, tinakaaramidam idi, tinapalabas, ibatim, ket dalanam ti masakbayan nga adda namnama. Daytoy ti maikadua a kapuspusoan adarepdep ti episode. Tinapalabas, saan akadena no dilaeng no palubusam nga agbalin akadena. Agsarding tayo ditoy friends. Tadaytoy a kapanunotan, napateg unay para iti amin a managbuya nga adda nakaaramid iti biddut, iti napalabas. Ket sino kada tayo ti awan? Ti istorya, sana nga ibagbaga nga awan ti basol ni Rico. Ti istorya,
Sana apunasen ti sakit na inaramid na. Ti ibagbaga ti istorya. Ti tao ang nakaaramid iti biddut. Adalata ti gundaway nga agbalin. Adalata ti dalan a sumango. Saan ati napalabas ti mangkalkalbo iti masakbayan mo? No dilaeng no sika a mismo ti adpipili nga agtalinaed iti napalabas. Daytoy tinasudi a kapiya na ited na kadagiti tattao a marigatan a mamakawan iti bagida. Saan ati panakalipat ti panagimbag? Ti panangawat, ti panangipalubos, ket ti panagrugi manen, dayta ti dalan. Simrek ti panagyaman ni Rachel iti inana. Isasapay la kuma, taag talinaod kanagnanayon tiragsak iti nagbaetan nyo kaniriko. Agyaman ako unay nanay. Kararag ko nga agtalinaed tiragsak iti nagbaitan mi kiniriko. Agyamanak unay nanang. May sa kanito ti panagyaman, ti panang bigbig iti tulong ti pamilya. Ket simrek manen ni Marvin, maragsakan ako mag-unay para kang kama ng Rachel. Agyaman ako unay, ading ko. Naragsakak para ken ni Rachel. Kung nakalakit din, subyampay din siya Marvin. Sika talaga. No nakalet go ka, agsublimet data kay Engka Marvin. Friends, daytoy apaset, daytoy timay sa akarit amarigata na maawatan. No agipaluban ka, no aglet go ka, at dadagiti banag na agsubli timay sa aporma asaan mo amanamnama. Saan nakayat na nga ibaga nga agsubli ni Rachel? Kayat na nga ibaga, ti ragsak, ti kapiya, ti panag-imbag, agsubli dagitoy no aglet go ka. Namin pinsanin alalipatak din siya, ading ko. Numabalin, siya kayatan alagipan pa. At dadagi ti tiempo akayat ko amalipatan isuna. Niya mabalin akayat na pailaeng amalagip. Daytoy ti kinapudno ti puso, ti tao iti panag-imbag. Saan atuloy na ti panaglakam? Adadagiti aldawan nalipatanen, ket adadagiti aldawa sumubliamin. Simrek ti panang balakat ni Marvin iti gayam na. Wenno ti gayam kingkwana. Sika kitimot, ang angawin kalaw matmanang. Nayong congrats ha? Siya, nakaragsakan nakap sa ita. Tagkalaysa kayan ka ni Manong Rico. Congrats na ragsakak para king ka. Sapay kumata agasawa kayo ken ni Manong Rico. Tisungbat. Agyamanak ading ko. Nakaragsakanak. Gapot na nasarakamot at tinapudno alalaki. Amang ipatag, kan mangay, at kangka, itiyang nanayon. Agyamanak, naragsakak, tanasarakam ti pudno alalaki, ti mangipateg kengka, iti agnanayon. Friends, adtoy ti maysa apaseta kayat ko nga isardeng. Amang ipatag, kan mangay, at kangka, itiyang nanayon. Ti mangipateg kengka, iti agnanayon. Daytoy ti kairigan na, ti pudno nga ayat, akalkali kaguman, ti tunggal maysa kadatayo. Saan na ti ayat nga agpukaw no adda dagiti rigat? Ti ayat amang ipateg, mangtaginayon, agnanayon. Ket ti istorya, ipakpakita na kadatayo nga adda dayta, posible dayta, niyemrugrugi na tayo iti panagayat iti bagi. Adtoy ti panagsango ni Marvin ken ni Rachel. Marvin, Rachel, aping may kapailahan, anya ti gagaram. Pangasim, aksarita takuma. Awanin tirumbang pay, apagsaritanta. Aksarita takuma, awanin tirumbanga, pagsaritanta. Atoy ti maysa akanito amarigatan, ti dua a tao ang nagmaymaysay di, aksango manen, ket marigatan asaw. Naraksakan akong itibiyang kuwita. Kitno anyaman ti naglabas na, lipatan takuman. Naragsakat itibiyag na, uray anya ti napalabas, lipatan tayon. Friends, daytoy ti kanito, ti panagpalubos. Saan ati panagpalubos, ket pananglibak iti napalabas? Ti panagpalubos,
ket panangawat iti napalabas. Ket panangipalubos, asaanen nga isu, ti mangipakat iti masakbayan. Nang pagyamanak, dagiti pa nakapasakit nga impaay mo kanya. Agyamanak, uray dagiti pa nang pasakit nga inted mo. Adtoy ti maysa a nakasdaaw a kapanunotan. Ti panagyaman uray iti sakit. Tababain ti sakit, na adal na ti panagayat iti bagina. Gapot na dagit at tinagbali na karit kanya, tapno agtali na unak anadib ka. Gapu iti dayta, nagbali na karit, ngem nang ipasubli iti pigsa. At to'y ti kamaw diyan na napaset, ti kapuspusoan akan ito ti episode. Rachel, isa alipatan ako man, Marvin. Katapno naragsak ti panagbig mo, katapno makamove on ka, ayatin mo't niya umunaday tabagim kas itinaramit ko. No naragsak ti biyag mo, no makamove on ka, ayatim na umuna ti bagim, kas iti inaramid ko. Friends, daytoy alinya, daytoy ti kapuspusoan, abalakad ti aming nga episode. Manipod pinanawan na, kitaan na kita, naragsakan, gapot na nasurusuro kang ayating nga umunat di bagi, sakbay di sabali ang tao. Manipod na kilet gowak, nasursurok nga ayating nga umuna ti bagik, sakbay ti sabali a tao. Daytoy ti kay batugan ti amin. Ayatem ti bagim, umuna, sakbay nga ayatem ti sabali. Ti panagayat iti bagi, saan a kinaimbubukod? May sa daytoy a pundasyon. No awan dayta, ti amin a sabali a panagayat, ket may sa a panakapukaw. Self-love, Marvin. Self-love. Daytoy ti maudi a sao ti episode, 2 a balikas. Self-love. Nyemi ti likod na, ada ti amin a darepdep ti istorya, ti panangibaga iti bagim nga may ka may saka, ti panangipateg iti dignidad mo, ti panangawat asaan na basol ti panagsagaba, ti panangipalubos iti napalabas, ket ti panangrugi manen, manipud iti panagayat iti bagim. Ket dita friends, agmudo ti episode inem, ti masakbayan. Kasano ti riknam? Siyak, naapektaranak. Saan nagapu iti maysa a dakkel a pasamak? Gapu, iti maysa a naimnas a kinapudno. Na ti panagayat iti bagi. Saan na maysa a kinapanakkel? No diket maysa a panakaisalakan. Ni Rachel. Nakamo na iti pateg ti bagina. Isu nga awanen nga anyaman a panangayayat ti awaten na. Ni Marvin. Nasursuro na, uray narigat, ti panangipalubos, ti panangyebkas iti ragsak, para iti sabali uray marsaak ti barukong na. Ken ti panangrugi manen manipud, iti panagayat iti bagina. Daytoy ti istorya a kasapulan tayo amin. No naapektarang kamit daytoy nga episode, ibatim ti riknam iti baba. Kasano ti pakaawatam iti self-love? Para kengka, anya ti kaibatugan ti panangipalubos? Basaek amin asumbatyo. Ket no kayat mo nga ituloy tayo ti panagbuya iti masaruno nga episode, amomon ti aramidem. Agpaktayo, agdenggen, ket aginteres. Agyamanak iti panagbuyam inggana iti panungpalan. Agingga iti sumaruno, salaknibam ti riknam, ket, kas iti na adal da Rachel ken Marvin, ayapem na umuna ti bagim. Self-love. Adpakadakon friends, ingkantumanen. Sakbay nga ang pakadak, kayat ko nga ibaga ti maysa abanag iti tunggal maysa a managbuya ditoy. Mabalin nga addakeng ka ti maysa a Marvin iti panunot mo. Maysa anagan asaan mo amalipatan, maysa a tao akayat mo at agikuaen ngem pimanaw. Wenno mabaling na addakeng ka ti maysa a Rachel iti pusom. Marigatang ka amang ibaga iti putno amarikna. Gapu iti sakit tinapalabas. Aniya man kadagita,
Kayat ko nga ipalagip ti maud-udi a balikas ti episode. Self-love. Saan aday ket panangtalikod iti panagriknam? Daytoy iti panangibaga iti bagim nga adda dignidad mo, asaan a may lako. Daytoy iti panangawat, asaan a basol ti panagsagaba. Ket daytoy ti panangipalubos iti napalabas, tapno saanen nga iso ti mangipakat iti masakbayan mo. Ti masakbayan, adda iti imam, saan nga iti napalabas. Salaknibam ti riknam, ayatem nga umuna ti bagim. Agpakadaakon, friends. Ingkan tomanen ket iti sumaruno. Isardeng tayo manen ti maysa. Apaset ti istorya akasapulan tayo aminadengen.